Olosia and welcome, ladies and gentlemen, to this live broadcast as we are about to commence with the Cakaudrove Provincial Council meeting. And this morning, ladies and gentlemen, we will witness also the arrival of the Honourable Prime Minister, who is the chief guest to formally open the Provincial Council meeting. At this venue, here in Korotasere, is also the village of the Tui Vaturova, that's Ratu Emosi Rokotuibua. And we are honoured to be gathered here. And also with us, we will also have cabinet ministers that's going to be joining us, as well as government officials, with the different ministries that are going to be present to have an exhibition as well, in terms of the services that they provide as well. That's going to be provided throughout today while the provincial council meeting is taking place. But we would like to welcome you once again and invite you to join us and to witness the Cakaudrove Provincial Council meeting that is going to commence very shortly. Vinaka. Vinaka Jackson, ni yadra ni bula vinaka saka na wekada na vakarorogo saka tiko mai na veiyasai Viti, vaka kina mai na veiyasai vuravura, na kakaburaki ena mataka oqo, e qaravi toka yani ena vanua Nakase, ena nodra itikotiko na turaga na Tui Vaturova, ena koro Korotasere, ena tikina o Vaturova, ena loma ni yasana o Cakaudrove. Ena mataka oqo, namaki me na qaravi tiko kina na bose ni yasana o Cakaudrove, era na mai vulagi tiko kina na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka. Namaki sara tale tiko ga me ra na tiko na lewe ni bose yaco, vaka kina vei ira na ivakalesilesi vakamatanitu. Sa vakarautaki tale tiko ga e dua na vakatunuloa, era na mai tiko kina e vica na tabana vakamatanitu, era na vakaraitaka tiko na nodra veiqaravi, me vakarawarawataka vei ira na lewe ni yasana o Cakaudrove era na basika tiko mai na loma ni siga rua oqo ni bose ni yasana o Cakaudrove, me ra na mai qaravi kina kevaka era gadreva na veivuke, na veiqaravi ka vakarautaki tu ga ena loma ni koro levu o Savusavu, vaka kina ena tauni mai Labasa, sa kau mai vakavoleka ena koro Korotasere, me na mai qaravi toka kina ena loma ni vica na siga oqo. Eda na sarava yani na nodra ivakamacala na turaga Tui Vaturova, Ratu Emosi Rokotuibua, ena vuku ni veitalanoa a vakayacori toka ena gauna keitou a siko mai kina ena yakavi enanoa. Sa bula sia, sa bula tu e Viti raraba, kemudou na turaga na marama me vakarorogo tu mai ena vuku ni siga ni ua na vakavakarau sa mai vakayacori tu ga na loma ni tikina o Vaturova, na Orotasere, me bau tiko ga na bose ni yasana o Cakaudrove ni 2026. Na loma ni vakavakarau ni oti ga mai na bose ni yasana na bai sa oti vakayacori mai Savusavu. Tou sa bolea yani me sa mai tu i Vaturova. Tina sa mai caka tina na veitalanoa. Na a me na vakarautaki caka tina ereere na matanitu, so na a me ra ni vu'i ina. Me ra ni karava tina na vakarautaki loma ni oro, me bau ni levu na a me ka ni sa tu vasia. Tina tou sa mai caka tina na a sa rawa na mami sa wase tina veivanua. Na cava me ra vakaitavi mai ina me kere ni karavi rawa na me sota na nodra karavi na lewe ni bose. Ula ni sa yacoyaco tu mai na siga ni ua, au sa vakavinavinakataka ina na sa rawata mai. Me rawa ni rawati ina na veikaravi me baleti tina na mai tina na lewe ni bose na loma ni siga vica sa tu i matada, tevu tina mata. Ula ni me yacova mai na loma tina tevu na vula tolu sa oti, sa mai tevu tina vavarau, caka tina vuli me'e, caka tina sa mai oro. Ula ni bera tu mai na bau ni matanitu sa vakadonui tu mai na mai cava sa na cava vakaturatai bera tu mai na me yacova sara mai na siga ni ua, se caka tiko ga na vavarau me baleta tiko ga na bose ni siga ni mata. Ia, na veitina e Vaturova sa dra dui tu na dra wasewase na magiti, bau na suli na tiau, na ilava, na iyau, me karavi ina na mami soko na loma ni siga ni mata, oti na siga Lotulevu. Io, ula ni tou na mai na tu na lewe ni bose na rawa ni de yacova na lewe 80. Baleta au sa rogoca tiko ni na levu na minisita era na tiko. Tou sa vakavinavinakataka ni bau sikovi tu mai na mai vanua, na nodra vakalesilesi ena vuku ni vakavakarau sa vakayacori tiko. Sa vakavinavinakataka ni sa dra yaco tu mai na lewe ni vanua, nodra mai tiko me dra mai duavata tiko na vuku ni vakavakarau keimami sa vakanamata ina. Io, lewa ni na siga ni mataka ena tiko ratou ga ratou na veitabana eso ni matanitu me dra mai tiko me dra mai vakarawarawataka ena veiqaravi era dau adawa tiko i Savusavu, adawa tiko i Labasa, ena vuku ni veitabana vakamatanitu. Ni vei ida na vanua eda qaravi tiko na wasewase ni vanua o Sakani, Vaturova, e Tawae, ni siga ni mataka na dola tiko na veiqaravi loma ni rara o Tasere, dra tiko na veilesilesi matanitu ni vakarawarawataka eso na veiqaravi. Da nanamaki tiko me da lai qarava tiko na loma ni veitauni. Ia vei ida na ura na veivanua, veiwekani sa veivolekati tiko mai, lewa ni sa na vakarawarawataka sa na vei ida, da sa rawa ni gole mai. Siga ni mataka da mai tiko, da mai veitalanoa vata ira na daunivakasala, ira na veitabana vakamatanitu, ira mai tiko voli, ira mai veiqaravi tiko na siga ni mataka. Na ni yani sa kai matai ni gauna me vakayacori ena bose ni yasana na loma ni tikina Vaturova na oro Tasere. Au vakabauta ni ma sa dua sara na bai au rogoca ni 1953 ma bolei me mai cake yani. Io, kai makani, kai mai vakadaroi na bose ni ma mai yaco na mate loma ni oro. Tina sa mai Tui Vaturaga, Tui Vaturova na gauna rai. Me yacova mai na loma ni yabaki yani, bai sa oti au sa tura cake yani me sa mai vakayacori Vaturova. Me bau ni sa maka vakadua ni vakayacori Vaturova na bose ni yasana. Sa vinaka, au lewa ni vakavinavinakataka ni rawa ni bolea na vanua Vaturova. Au lewa ni sa duavata tiko mai bose vanua, sa bolea na turaga ni vanua. Da dei vakaraitaka na tu ga ni tutu na vanua na me baleta me qaravi na vanua, tutu na vanua na kaukauwa. Me rawa ni cava ena so na cakacaka ni me baleta tiko ga na, me ilai na vanua e Viti. Ni Vaturova rawa ni qarava so na soko se me so na bose levu me baleta tiko ga na noda vanua. Au na dei cavuta na vakavinavinaka vei au na kiti ni Vaturova, meu tu mai na vanua ni cakacaka mai Viti Levu, bau rawa meu na tu mai valagi. Na vei meu sa cauti mai ina, ni sa cakacaka vakaukauwa tiko dra tu voli dela ni vanua. Ena yavusa e lima. Nodra yaco mai me dra mai qarava tiko dra cakacaka. Ia levu na gauna dra kai sua tiko sa oti na cakacaka sa 10 na kaloko ni bogi. Nodra saga tiko me vakausausatai na cakacaka. Me rawa ni kai siga ni bose sa tu vakasiga na baleta tiko ni bose. Me yacova mai na siga ni ua, sa macala tiko se caka tiko ga na cakacaka. Sa tu vata, ia na bose na kai tekivu ni mataka. O ida na cakacaka tiko ga me yacova ni sa tu vakasiga na vanua ni bose. Taumada au vakavinavinakataka tiko na siga ni ua ni bau mai tavola tiko eso na me baleta tiko na vei sa vakayacori tiko Vaturova. Au lewa na noda vanua, na rawa ni ida maroroya na noda vanua, ida rawa ni ravuta ina na vei dredre tu ina, ena bau ni sa tatara, eda vakila tiko ni tatara tiko na noda vanua na cakacaka ni ena sa vakalekai tu ena noda tabakiti na waigaga ni veimatanitaki, na levu na tauvimate, ena rawa ni dua na iwalesi ena ni da, me da ravuta ena, me da tu vata, da cakacaka vata, da qarava vata na itavi na noda vanua, da veitalanoataka ena vata. Au vakabauta ni dua na iwalesi me rawa ni qaravi rawa na veileka eso sa tara tiko mai na noda vanua. Ni sa bula saka na wekada na sema tale toka mai ena noda gauna oqo, ni vakarorogo toka mai na veiyasai Viti, vaka kina mai na veiyasai vuravura. Ra sa basika tiko mai na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, me ra na mai dolava tiko na bose ni yasana o Cakaudrove, ena qaravi toka ena koro Tasere, ena tikina o Vaturova. Vinaka, welcome back, viewers, and as you can see, the arrival of the Honourable Prime Minister as the chief guest to formally open the Cakaudrove Provincial Council meeting here in the village of Korotasere in the district of Vaturova. And we will now witness the traditional welcome that's going to take place here in the village of Korotasere. Nase, na turaga Tui Vaturova, nodra tiotio i Valelevu i Nase. Sa raica na nodra marau, na alevu, na vakavinavinaka. Ni muri lako mai me muri mai dolava e dua na bose ni yasana o Cakaudrove me vakayacori kina na nodra tele ni vanua na keitou turaga na Tui Vaturova. Marau na vanua. Ra vakila ni ua e dua na siga na volai tututaki tale vei keimami na itabatamata vata na itaba sa bera mai. Mo ni macala se na sotava ni dua na gauna se na dua na maina. Na nomuru lako voli mai ni nomuru mai vakayacora na dua na cakacaka bibi na mai dola na bose ni yasana o Cakaudrove. Vakanuinui tu na vanua o Vaturova. Ni na dua na bose lagilagi, na bose vura na mai toya vata ni tou siga. Kuitaki tu na maroroi tu na dua na kalougata ena nodatou vanua na yasana o Cakaudrove. Me tuvani vata kina ena veivakatatani vei ata saga draiva tu. Au na mani kai vosa balavu tani tu na nodra iyau na keitou turaga Tui Vaturova. E muri vakasobu vakaturaga, sa yabaki ca tu na keitou vakaturaga, e vakalevu na buru karua. Turaga Ratu, Tui Navatu, ena vanua, Soso Ratu. Vakavinavinaka vakalevu vei vakaturaga tai. A mai laveti tu ena dua a munaga ni vakasobu. Turaga i Tui Nase. Turaga Tui Vaturova na vudra turaga i Cudra. Na itiotio vakaturaga i Lalaga vei. Ena veidela ni yavu cere vakaturaga. Mai caka tiko na nodra bose ina nomudrau vanua. Na vakaturaga tai tale tiko ga ina matanitu, a ulu ni na veiliutai, peresitedi ni noda vanua. Tatou gone turaga bale o Ratu Kau, e so lai vuvu ni vanua Cakaudrove. Ena bose yaco, kepeni ni veiqaravi vaka Prime Minister, ina nomudou vanua ga ina Vatu, na qori vakarua. Nomudrau a tu atu ina Vatu, toga i tai. Sa vakavinavinaka tai vakalevu. Vinaka vakalevu vei vakaturaga tai. Tou mai sota ga vata o Ana. Sega ni yali a nanuma me vakadeitaki tu ga na veivakaturaga tai, vakaturaga vakavanua. Nodra turaga bale e Viti ni ra dau sota. Mai vakacava tiko na gauna oqo me qaravi a matanitu. Tou bulabula vinaka. Tou bulabula vinaka tiko a turaga e Cakaudrove. Bulabula vinaka tiko a lotu ina loma ni vanua o Cakaudrove. Dudu vata e dei wau na veigauna na noda iliuliu vata Karisito mana. Ei, dina. Vasurova tiko na wani a munaga vakaturaga. Ligadra na iliuliu ni bose yaco turaga na Prime Minister. A munaga sa cabe vakaturaga tiko mai na loma ni vanua na Ase. Vei ira turaga Tui Vaturova. A mai ciqomi tiko. A lougata tiko na noda na veiqaravi tiko na loma ni siga ni ua. Levu tiko mada ga na veiavinaka. Levu tiko mada ga na noda veiqaravi vata ena Gone Turaga o Jisu Karisito me solia tiko mai na veivakalougatataki na rua siga. Vakavinavinakataki vakalevu a munaga ni vakasobu. A mai ca ena lougata tiko. Noda iliuliu tiko a Karisito me na bula mana. Ei, dina. Au do. Do. Na vakalevu. Na. Oh! Yeah! Au vakaturaga tiko i Lalagavesi. Ena keitou turaga na Tui Cakau. Na vuvu ni vanua Cakaudrove. Sa bua levu ya. Na iliuliu ni noda matanitu. Prime Minister. Na vanua muru dau vakamenemenei ina, na qoro vakarua. Ena keitou turaga, na Ratu na Tui Navatu. Marau na vanua o Vaturova ni siga ni ua. E duatani. na vulaci siga ni ua. Ni cabe na matanisiga, ke vola oti e dua na ivola tutu vou. Ni sevu beka ni gauna, mo mi bula donuya. Me vakayacori e na bose ni nomuri yasana, na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Muru kai siro voli mai na iliuliu ni noda matanitu, na dela ni gauna ni muru veiliutaki. Ni muru mai tio, me ra vakadinadinataki na, ni oi taina ko lomana tio na nomuru vanua. Levu na gauna sa dau lako ena veitalanoa, edra sa dusi. Sa lai yaco vei ira na iTaukei. Sa tovoli ni muru sa malumalumu beka. Ia ni muru tadu voli mai ni siga ni ua, muru kai bulabulasia. Vakacala tu ina na vakasama. Ni sa tovoli, ni sa rairai oti ni muru dela ni gauna. Mami raci muru atoa, ulani sa vakavuru, vica vata na bai. Ni gauna ni muru veiliutaki, ni na maroroi voli. Ira na awa bula e Viti na veisiga ni mataka. Ulai na bai sa oti ni yaco voli na bose ni yasana na oro vakaturaga me yaroi. A lako cake na nodra ereere ki turaga na Tui Vaturova. Dra ereere voli ina e bau rawa ni mai vakayacori na nodra dela ni vanua. Na bose ni yasana o Cakaudrove. Me bau ati vei rau ga Vaturova, me bau turu vei rau ga na nona buno. Ira na lewena, lewena qaravi na bose cecere ni yasana o Cakaudrove. Dau levu na gauna dau ca na bose, muru dau leva. Dau tiko na nomuru ogaoga vakamatanitu. Ia ni muru basika voli ni ua, e vakaila na vanua o Cakaudrove. E uneune na vanua. Dra sere na veiabula, dra vakaraitaka na nodra vakavinavinaka, kena marau. Ni muru sa yaco voli mai, turaga na iliuliu nodra matanitu. Dra sa dabe na masi ni vanua o Cakaudrove. Dra na mate ki talai, mate ki ina. Dra sa mai tio. Dra na veiliuliu ni lotu. Dra na itoani. Dra mai vakadinadinataki na nomuru tadu voli mai na ki turaga na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister ni noda Viti tu ga la. Dua na iyau kisi sara sa mai vueti na serau, kemuru serau ni vula siga ni ua. Sa nodra iyau tio na ki turaga na Tui Vaturova. Nodra iyau tio na masi ni vanua Cakaudrove. Edra na yana lewe ni bose, edra sa tio ni ua. Ia na imuri Kalou. A kisi sa nuitaki tio, muru ka dau lomana tio na vanua Vaturova ena vanua Cakaudrove. Sa rai donu ena vosa na iyau, na ikalokalovi. Cemurua na kiti turaga na iliuliu ni noda matanitu a sosorai tu. Qura. Sa ciqomi tio a vunanga vakaturaga. Vunanga ni Kalokalovi. Sa sere tiko mai na noqu tale ni yavu cere vakaturaga e Ilacagavesi. Na turaga bale o Ratu Cau i Sovulo i vuvu ni vanua o Cakaudrove. Ra turaga ni vanua. Ra mai tio ena nodra bose ni vua. Bose ni yasana o Cakaudrove, nodra bose. Mai turaga bale Tui Cau. A mai laveta tiko mai a vunanga ni Kalokalovi. A vanua vakaturaga na Ase. Turaga Tui Vaturova, ra nomuni vanua. Ni a qaqa ni vanua Cakaudrove. Na vudra turaga. Tou turaga bale, tou turaga i Cakaudrove. Na vakalevu a veivakaturaga tai, na vakalevu a rogoca tu a cini vanua. Na vakalevu a bole. Na vakalevu ni rawa ni yaco mai. Mai vakayacori, vakarau ni veivakaturaga tai. Sa tiko a ni soso vou i Cakaudrove. E Lalagavesi. Sa tiko a mata. Dina sara ni sega ni levu a gauna meu rawa ni yaco mai ina. Sa ra yaco tu ga mai au e lesilesi ni matanitu sa i mami qori. E ciqomi ina laveti lomalagi a vunanga ena vosa rogorogo vinaka ni veiciqomi ni veivakaturagataki. Sa kerea vata vua Tamada sa cecere sara na nona veivakalougatataki. Solia tu ina vanua oqo mai liu. Solia tu ina gauna oqo me uni outa tani. Vakadeitaki ni kemudou tou ena vanua dou toka voli ina oqo. Da rawata tiko kina vakavinaka vei Akeni sara na vinakata Kalou me da rawata mai na vanua e solia vei keda. Bose vinaka na nodra bose turaga ni ua. Maroroi tiko vakalesilesi ni matanitu. Lomani tiko. Dua vata tiko ga e dei vua na veigauna na noda iliuliu vata tiko ga Karisito mana. E dina. Vakasirovi tiko na amunaga vakaturaga. Sirova tiko na ligadra na iliuliu ni matabose yaco. Turaga Prime Minister ni noda vanua. Na loma ni vanua. Na qoro vakarua vei ira turaga ratu. Amunaga sa cabe vakaturaga tiko mai na loma ni vanua vakaturaga i Lalagavesi. Lai turaga Tui Cau, vuvu ni vanua Cakaudrove. Aiso Ula, President ni noda vanua. Loma ni vanua Vaturova. E ira turaga Tui Vaturova. Na loma ni tinao na tina. Sa tio na noda vale vakacevaceva. Ena mai vakayacori tio siga rua. A bose ni yasana o Cakaudrove. Era sa mai ciqoma tio. Sa vakavinavinaka vakalevu na ena vakaturagataki tio a vanua. Vinaka vakalevu. Dua turaga bale i Cakaudrove. Vinaka vakalevu na maroroi tio a matanitu. Ena veiliutaki. E yaco tio na loma ni vanua Cakaudrove. Sa vakavinavinaka ina vakalevu. Dua lougata tio. A lougata tio a vanua. Sobu tio a nona veivakalougata e Lau. Sau robu tio a vanua. Noda iliuliu tio ga Karisito me da bula. Mana. Ei, dina. Amu do. Do. Sa qaravi oti na iVakasobu, qaravi oti sara tale ga na iqaloqalovi. Nodra qalovi saka tiko na turaga na lewe ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, me vaka ni ra mai vulagi tiko ena bose ni yasana, kena dola na bose ni yasana o Cakaudrove ena mataka edaidai. Sa vakarau me na qaravi na sevusevu, yaqona vakaturaga, wase ni yaqona vakaturaga. Ena qai soli tiko na dua na gauna me ra na vosa kina na vulagi dokai. Sa na qai veitarataravi sara na kena ivalavala e kilai tani kina na yasana o Cakaudrove. Ni bera ni na qai vakacavari tiko ena veivakamarautaki. Sa vakarau tiko na vanua o Senati kina o Vaturova. Me ra na veivakamarautaki tiko ena Mekewesi ena mataka oqo. Na yaba vakaturaga. Vakaturaga tiko na noqu valelevu. Na qoro vakarua vei na turaga na Tui Navatu. Vakaturaga vei ira tiko ga na veiwekani, vakacaca, na nodatou vanua Viti, sa sala vulia vuli mai na nomu ilawalawa, maka ni koi cavuta na nodra, era cavuti vakaturaga. E dua na siga talei na siga ni ua. E duatani na, ena rairai na vanua e o Vaturova. Ila na nodra na tabagauna sa oti atu, dra ma qarava na tamaimami e na bose ni cabinet. Era e ma dua na gauna talei veimami Vaturova. Ia ni meu siro voli mai na turaga, ena mai vakayacori na bose ni vanua Cakaudrove. Na siga ni ua, sa marau vakavinavinaka na vanua Vaturova. E dua na tuuni ni veigauna. Ena kai talanoataki tu vei dra na kiti. Na gauna ni meu veiulitai, meu ma cabeta mai na vanua Vaturova. Na ena mai dola na bose. Ena volai tu vakaitutu na loma ni vanua Vaturova. E marau na vanua Vaturova, marau vei ira ga na tui vanua vata na lewena, mami dua vata ni siga ni ua. Mami sa raci meu tu ni dua na turaga kaka. Sa 16 na bai, sa sogo tu na dra ada, na itauei. Maka ni kai basia cake tu dua na a me baleti ida. Ma sa cavuti eso na vosa duatani vei ira na noda turaga. Meu kai tuca e vei ira mai na veidigidigi. Meu sa liutaina tiko na matanitu e, meu kai vakalusa a lesu vei ira mai. Na ena maroroi na bula vakatauei na loma ni vanua Viti. Mami sa raci meu e dua na parofita. O vakabula na awa tauei na dua na dela ni gauna. Mami sa marau vakavinavinaka ina vale. E dua na iyau kisi au sa tubera tu i matamu rua. Dua na vakamamaca. Na adra dau cava ga na matua, na ivalavala ga. Ra dau cava na matua, na ena dau ga i ro'ovi. Na ilawalawa vakaturaga. Au la ni sa na rauta e rai, au vosa balavu maka ni kai uria na iyau. Na noqu rarara vakaturaga sa vakacacavo tina, soso ca tu. Bula. Vinaka vakalevu a veivakaturagataki, vinaka vakalevu a iyau, vinaka vakalevu a igu omudou a marama. Na mai vakaraitaki a ivakamamaca. Vakamamacataki tu ina matanitu. E yaco voli mai ni ua. Dua liga ni bose yaco ratou toka qo. Na ivukevuke ni minisita. Ra veiqaravi vakamatanitu. Sa mai veivakaturagataki tiko a vanua vakaturaga e o Nakase. Turaga Tui Vaturova, ena vu'udra turaga bale i Cakaudrove. Turaga bale o Ratu Ca'au i So'ulai, vuvu ni vanua Cakaudrove. Eratou a nona liga i matau, turaga ni vei uci ni vatu vakaturaga, da veito'oni toka vua na turaga bale a Tui Ca'au. Nodra bose ni yasana mai Ca'a, dou sa mai bolea me Ca'a ena nomudou dela ni vanua. Dou sa mai qarava vakaturaga ena ivakarau ma'awa dou 'ilai 'ina. Keimami sa ciqoma nomudou iyau ena vakavinavinaka, na vakarorogo. Na vu'udra a veiliutaki vakamatanitu, a ulu ni veiliutaki, e peresitedi, keimami a veiqaravi na loma ni ena bose yaco. Keimami kece a liga ni caca. Keimami a liga ni veiqaravi la ga vei kemuni. Ni yaco meda mai sota sa dua a levu neimami marau. Ni sa laveta ina amunaga i lomalagi, da kerea tiko vua Alou a Tamada. Levu tiko ga nona veivakalougatataki na vanua. Levu tiko a iyau. Ra maroroi tiko vakavinaka a marama, me ra yaga vakalevu sara ena vanua. Tuberi vakavinaka i tabagone, me ra ni qaqaqa ni vanua ena veisiga ni mataka. Qai noda iliuliu vata voli ga Karisito mana. Ei, dina. A sirova tiko na wa ni amunaga vakaturaga. Ni gadra na liuliu ni bose, bose yalo turaga Prime Minister. Amunaga ivakamamaca. Tiko mai na loma ni vanua i Lalagavesi. Sa lai turaga Tui Cau, vuvu ni vanua o Cakaudrove. Ena loma ni vanua Vaturova, ra turaga Tui Vaturova. Loma e 16 yasana, 16 na tikina ena loma ni yasana o Cakaudrove. Sa vakavinavinakataki vakalevu sara ena maroroi tiko, veiqaravi vakavanua mo dou sa mai vakayacora tiko niua ina matanitu. Mai vulagi dokai tiko a turaga ni loma ni vanua o Cakaudrove. Ena ivalavala mo dou mai vakayacora na siga niua, ra sa vakavinavinaka ina vakalevu. Na vakalevu a veituraga bale, masi ni vanua o Cakaudrove. A lougata tiko a veiqaravi, a lougata tiko na noda vanua. Saurabu tiko a loma ni vanua o Cakaudrove, tubu tiko a lotu meda bula, mana. Ei, dina, a muduo. Dua. Na. Sa qaravi oti na ivakamamaca me ra vakamamacataki kina na vulagi dokai, na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka. Ni oti oya sa na qai qaravi tiko na sevusevu, yaqona vakaturaga, wase ni yaqona vakaturaga, era na vosa tiko na vulagi dokai, ulivi ni vosa, ka vaka kina na veivakamarautaki. Na mataka oqo keirau a veitalanoa tiko kei na iliuliu ni bose ni yasana o Cakaudrove, Sirilo Vukica, era vakaraitaka tiko ni rua na tikina bibi e veitalanoataki tiko ena bose siga rua oqo. Oya na ituvatuva ga vakailavo ni yasana, ka vaka kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena loma ni yasana. Vei kemuni na wekada na se qai sema toka mai, na bose ni yasana Cakaudrove e qaravi tiko ena vanua o Nakase, ena nodra itikotiko na Tui Vaturova ena koro o Korotasere, ena loma ni tikina o Vaturova, ena yasana o Cakaudrove. Ere tou na turaga se bau ca tou na vuni co okisi. Vakaturaga Tui Lalagavesi ki turaga na Tui Cau. Na vuvu ni vanua Cakaudrove. Vakaturaga vei ira tiko ga na qoro vakarua. Na vatu ki turaga na Tui Navatu. Dua na vu ni yaqona kisi sa oto tu i matamurua ni siga levu ni siga ni ua. Au la muru na ivakarai vakataroga beka na yaqona ya di mai vei. Na yaqona ya solia tiko vua na kiti turaga na Tui Vaturova vata kei na masi ni vanua. Ni vanua Cakaudrove. Sa toka galu titau koya na nomu me vakaraitaki atu atu ni e, ie, na nodra cavudraudrau ni vanua. Au la ni dra dau vakayacora voli ga na tubuda. So na gauna sa dau maka ni vakayacori. So ga na gauna sa bau e beci na lakolako vakaturaga. Ia na sa kona sa oto e sa vuna kisi wale sa era me uni talota i Vaturova. A kikisi sa tevu solia tiko atu na dua na gauna na kai Alevu. Era me na kai lomani tiko na vanua Vaturova. Au mai yabata ina ca tiko na kona na cavudraudrau ni vanua. Ina rara vakaturaga na vanua sa cavu ina kai sosora ca tu. Iko bico na sevusevu a cavudraudrau vanua. Ni koma tiko na vu ni matanitu. Liuliu ni bose yaco a turaga Prime Minister. Na loma ni vanua i Lalagavesi, rai turaga Tui Cakau, vuvu ni vanua Cakaudrove, a turaga President ni noda vanua. A ciqoma tale tiko ga na vu'udra lesilesi ni matanitu era veiqaravi tiko na loma ni matanitu. Sa tiko vei eda na siga ni ua. Sa ciqoma tale tiko ga na vu'udra na isevusevu. A sa vakalevu na ena maroroi taqomai tiko a vanua ena itovo, ena ivalavala. Sa vakavinavinaka ena veivanua a turaga e i Cakaudrove na loma ni 16 na tikina na loma ni vanua. A vakalevu da turaga, na vakalevu turaga Tui Vaturova, a lougata tiko a veiqaravi. A lougata tiko a ra sausau vou ni loma ni vanua o Vaturova. Noda iliuliu tiko mada ga Karisito meda bula mana. Ei, dina. A, go. Go. Sa qaravi oti na isevusevu me ra sevuti kina na iliuliu ni noda matanitu, me vaka ni ra vulagi tiko ena dola ni bose ni yasana o Cakaudrove. Na noqu keirau a veitalanoa tiko kei ira na turaga Tui Vaturova. E mosi Roko Tui Bua, era vakaraitaka tiko ni vakavakarau tiko na loma ni tikina o Vaturova. 11 na kena koro, lima na kena yavusa. Era vakarautaka tiko na bose ni yasana. Siga rua ka na tekivu tiko edaidai, na qai vakacavari tiko. Ni mataka na noa tale ga era sa babasika tiko mai na lewe ni tikina ena veika era dui vakaitavi kina, me mai vakarautaki kina na bose ni yasana o Cakaudrove. Kena isevu sara tale ga me qaravi ena korokoro tasere na bose ni yasana. Sa lokuci tu ena dua na gauna sa oti, qai mai vakadaroi ena vuku ni dua na leqa takoso. Ia, ra sa kalougata na lewe ni koro e Korotasere ni sa mai qaravi rawa. Ra sa vakadinadinataka toka ni siga edaidai na dolavi ni bose ni yasana o Cakaudrove. Otioti na koro vakaturaga. Muru sa bula tiko na turaga na Prime Minister. Liuliu ni noda matanitu. Tatabu i Tony Lee! Ei, io, ei, go, go! Tabana ni Yakona Vakaturaga, tudei tiko ga na muru matanitu. Turaga kaka ena veiliutaki. Aye. A vosa mai o na sauni vali vua na vana o na salusalu ia e mana dala ia e. Vali vana vana o na salusalu e i tau ia mai tau tamu e se mera ni lotu amu amu ia e mana. E se mera ni lotu amu amu mai tau ia ni tau e rai lava lava tai malu ia e mana. Qori vasia tiko ga na salusalu ni vaikaravi. E mana e dina, se dina. Oi yawa na ena e boi. E tonia mai. Loqi me unu. Ye. Qaravi oti na yaqona vakaturaga, sa waraki saka tiko ga oqo na kena vakaraitaki na iwase ni yaqona vakaturaga ena mataka edaidai. Ra tiko tale ga ena dola ni bose ni yasana o Cakaudrove ena mataka oqo na Minisita ni Veika Vakaitaukei, Ifereimi Vasu, Minisita ni Bula, Doctor Atonio Lalabalavu, Minisita ni Veivakatorocaketaki ena taudaku ni veikoro lelevu, yanuyanu kei na leqa tubukoso, Mosese Bulitavu, ka vaka kina na Minisita ni Qele kei na Yaubula, Filimone Vosarogo. Tabai a vakarorotaki tiko yaqona vakaMagici vakaturaga, wase ni yaqona. Magici, a muto. Qo. A sara vakalevu. Vakaturaga na loma ni vanua, Lalagavesi, Lala i Turaga Tui Cau, uvu ni vanua Cakaudrove. Turaga President ni noda vanua. Vakaturaga na loma ni vanua Vaturova. Vei ira turaga Tui Vaturova. Na loma ni tina o na tina, na loma ni yasana Cakaudrove. Dua wale a ravu mai na sitoa. A isevusevu tiko ni matanitu. Nodra isevusevu, liuliu ni matabose yaco, turaga Prime Minister. Na nodra vanua i Naqonavarua. Vei ira turaga Ratu. Nodra isevusevu tale tiko ga o ira vakalesilesi vakamatanitu. Turaga i Cakaudrove era sa dabe toka. E sobogi cacaniua ena mai vakarautai tiko a bose Sigarua ena loma ni vanua Cakaudrove. A nodra isevusevu tale tiko ga tawai. Era sa tiko rawa ena siga levu niua. E rawa ni na ciqoma tiko na isevusevu. A bita tiko ga na isevusevu lesilesi ni Bose o Viti, turaga italatala. Na vakalevu na yalo vakavanua, na yalo vakaturaga. Na mai sota tiko ena mai vakayacori tiko na bose Sigarua ena loma ni vanua Cakaudrove. Ena gauna, ena siga niua. Sa voleka mai a matanitu ena loma ni vanua oqo. A veivinakati sa ena gauna oqo. Dua turaga i Cakaudrove. Kevaka na dau sa tau toka a nomuni itutu ena loma ni vanua, ena loma ni matanitu. Na rogoca toka turaga mai, turaga Tui Cau, a president ni noda vanua. Veiqaravi vakavanua ni vakayacora ena siga niua. Ni sa qarava tiko ina vanua Lalagavesi, turaga Tui Cau. Rawa ni na ciqoma. Cabe tiko na isevusevu vakaturaga na loma ni vanua. Lalagavesi, rai turaga Tui Cau, vuvu ni vanua Cakaudrove. Vaturova, ira turaga Tui Vaturova. Ena loma ni tina e tina ono. A qai sosora cake tu. Ka mai ciqoma dina na kona vakaturaga. Na kona na isevusevu ni vanua. Na ko na sa sere vata tu mai na vosa rogorogo sia vata na inainai. A levu na va'avinavinaa ni vata da veiva'aturagataki tio ni da raca tio, da vata siataina tio na vei'atau sa va'ayacori tio. A levu ina va'avinavinaa. Na isevusevu sa cabe curu ena vosa i valelevu i Vaturova. Vata idra na mai masi na vanua na sa oto ti tauku. O idra vura ga na ena lesilesi ni bose o Viti. Era sa va'acila rarama oti e dela ni vanua se mai ida tio vei na Alou. A levu na va'avinavinaa ni mutou oti mai na turaga mai cia tio na isevusevu. Au sa mai cikova tio na vuitui Vaturova. Laveti ca'e tio na nomutou kona lomalagi, soli mai na veivalougatataki. Me da bula vata tio, da veimasulaki, da veilomani, a musu na uca na ivua, mana! Dina! Kona levu, sevusevu levu, a ni veido'ai sa a levu, rewa e tui ca e dua, e rua, e tolu. Kona dina sa tio mai, sa mai taratarai tio, me vakasauti tio na vosa, e sa vuni rogo vali voto na vana matangu. Sa qaravi oti na iwase ni yaqona vakaturaga, sa qaravi oti sara tale ga na isevusevu ni matanitu, ka sa da na vakarau vakarogo oqo ena nodra vosa na turaga na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, ena nodra sa na dolava na bose ni yasana o Cakaudrove ni 2026. Ai, o voki na isivi a vasilimi na vanua. Ena veigauna bau e ma. Vakaria veitaravi, ra bulabula rai mami vulagi tokai. Vinaka vakalevu, mami cabe kina i meau. O meau na kena ivacavari vei meau a veiqaravi aucoko. Veiqaravi ni vanua, veiqaravi ni maliu, veiqaravi ni lovu. Ena kena isokoni aucoko i meau. Meu vuka i mami iko. Bose ni yasana o Cakaudrove. Mami veiqaravi vakare. Mami eca mawe ni evai meau. Maka ni suka i muri. Maka ni rere iko se a kaya. Kena icavacava kauveilatai, ni oya kauveilatai. Tu cake ena iserau kei na lagilagi. Meu ke yalovi mami. Me ka tina veiqaravi iko voli kei. Mami na kena icava kei vei meau. Kei ari kina kena sokoni. Dou ia masu na vakavinavinaka ni soli iko a draki. Soli iko a bula re. Mami suka i muri. Meu vuka i mata. Meu ka i Cakaudrove yake. Meu ka i Vi yake. Ena veisiga bau ni maka. Na vu ia masu na vakarogorogo, na vakavinavinaka. Ena vu i Karisito, koya a ona iko kei na lako. Wai mami uraga, wai mami vakabula. Emeni. Emeni. Sa tio a veiliutaki ena bose ni yasana. Ena nomuni ivuvue, e soqo ni vanua, lalaga vei. Sa tio a turaga ni vanua. E tio a turaga Tui Vaturova. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi vakaturaga vakavanua sa mai caka vei keimami na vu ni yasana, na vu ni bose levu ni yasana vakaturaga Cakaudrove. Dou sa bolea, dou sa mai colata me da vakaitikotiko ena matanitu ena siga vinaka nikua. Erau veitalatala mai na turaga bale a Ratu Cau, peresitedi ni noda vanua. Sa vakaoti mai a vakanuinui vinaka ni na bose vinaka a bose ni ua, ni na drau vinaka. Tou sa tio a ito ani mai na bose yaco. Tou a liga ni veiqaravi, minisita ni veitabana mo dou veiqaravi tiko ina. E tio e vuvu ni minisita, e tio a liga ni veiqaravi ni matanitu. E tio a mata ni Viti ina, Mata ni soqosoqo marama. Dua vakailesilesi na valenivolavola ni yasana. Turaga Roti Cakaudrove, Raivovu Eli Ro'o, ni a veiqaravi ena yasana ena matanitu. Ka a doa e vei au ni mai tio ena bose ni yasana oqo meu dolava sara tale ga. Au vakavinavinaka ni qo a nomudou ituvatuva ga. O noqu sa dau tevu basi e tu mai ni keimami erea, ni keimami sureti. Me rawa ni keimami lako yani me keimami raici ni sa voleka mai veidigidigi. O yau sega ni rawa ni cakava ya. Au na wawa tu ga meu sureti qai rawa ni lako mai. Sa vakavinavinaka vei iratou a liga matau ni veiqaravi ena loma ni bose yaco. Ni ratou bolea me ratou lako tale ga mai. Curuma mai a Tuvasa ni Vanua, Caumatalevu, curuma mai a veidelana e Cakaudrove. Sa vakasamataki iratou mai nodratou vosa turaga bale i Cakaudrove e Lalagavei, sa vakacegu yani. Sa laurai vakavinaka sara toka ga ina. Tou dabe tiko mai na veitepeli ni veiqaravi vakaminisita ena vanua e tou veiqaravi toka ina mai Suva. Na dua a levu ni ereere lako tiko. Tou yaco a ereere i liu, tou a turaga bale i Cakaudrove, i Lalagavei. Ratou dau tukuna mai, Prime Minister, sa yaco mai a ereere. Vaka, ia, me liu mada ira qore. Vaka sa donu. Na ivakavinavinaka. A toso veivakatorocaketaki na veiyasai Viti. Tou sotava toka ga veidredre i Cakaudrove. So sa rarama mai, so sa mamada mai. Sega soro. Ena ibola e dau sere tiko na tonu, dau sere ni yaqona ni vua. Na vaka na dau gagavu. Qaqa ni nomudou sere ni yaqona. Dou sega vakadua ni gavu a i Vuturova. Sega ni gavu a i Cakaudrove. Tou lako mai ya, levu i cava tou mai vosa, tou tani tou marau. Sa rogoci tu ga e loma ni bose lawa. Wili tu ga ena pepa. Rogoci na retio, saravi na retio yaloyalo. Levu ni leqa sa tu i Viti. Survey tu ratou ga leqa. Tou vakavinavinaka ina ni sega ni vakaleqai kemuni e leqa. Sega ni vakamalumalumutaki kemuni a malumalumu. Sega ni vakadravudravuataki kemuni a dravudravua. Sega ni vakagogoataki kemuni a veimate eso e tu ni sa tu qo ena noda vanua. Ni sa qaqa tiko mai liu, ni sa qaqa tiko ga qo. Sa yavu levu ni ena kauwaitaki vakalevu. Ena vakaleqai ena noda itosotoso ena gauna oqo. A veiliutaki. Ena veivatagedegede taucoko sara. Mai na loma ni vale, loma ni oro, loma ni yavusa, loma ni vanua na matanitu. Ni tu loma ni ua e tu raica ni taucoko sara tu ga i vakarau ni bula ena vanua e tu sa raica mai ni ua. E tu sa vakabauta sara tale ga ni sa vaka tu ya e vakarau ni bula i Cakaudrove. Ni malamala yani qaqa tiko ya na nomuni veiliutaki. Sega ni o ni vakararavi vakalevu na e lako mai na matanitu se lako mai vei. Sa raica sara tu ga e isolisoli ga ni Alou vei ira na noda qase. Ra bula ena vanua oqo, ra sa yali yani, ra sa bulu oti ena vanua oqo. Eda sa bulu tiko ina eda itaba oqo meda rawata ina bula. Bula vinaka, bula qaqa era rawata ena nodra veidela ni gauna. Tauyavutaki ina noda bula, noda vuli. Da mai tu ina ena gauna oqo. Ena veisolisoli tiko ga mai vaya, ena veisolitaki tiko ga mai vaqo. A iyau, vakasama ni veiliutaki, vakasama ni dei. Ena dei tiko ena vanua. Sa italanoa rogoca dua gauna macawa sara mai Suva ni dua dausaravanua. Raica sa cauravou ra tu tiko mai nodra wase. Taro mai vakavalagi, you want to write, sir? Sa mani vodo. Cabe cai baba. E sisiri tu dua tobu e tata i loma ni vanua. Siri tale mai. Taroga sara ratou a turaga ni valagi qo, dou sega ni vuli? Io, e sega ni tou vuli. Tou vuli vakaukauwa. Me cava? Me levu nomudou ilavo. Me cava? O rawa ni dou gade, dou raica veivanua. Me cava? Dou raica ni so vanua tani. Me cava? Dou lai raica ena veidelana. Dou tu sa rauti tu na sa tono. Amuni vinata tu me qori sa tu vi tu. Mo ivakacegu tu qo. O tu ga i sawana qori. Io, loga i delana dua wase lako cake. Ni qai ogataki ni tu, ni lomaocaocataki ni tu. Sa tu la ga qo. Sega ni tu ni meda sa vakasavulagiligataki na vuli. Marau vakalevu a lako mai qo ni lewe ni itutu sara ga minisita, itutu lako tiko, itutu yavu mai na oro, oro vuli na oro. Sei na oro, e dua oro. Qai lako yani na oro vuli ni yasana, se oro vuli ni matanitu. E cava vanua e tu lai tu ina qo. O ira ni dua e beci kemuni a gone, kemuni a itubutubu, ni qarava tiko na nodra vuli ena veioro vuli, na veioro, oro vuli tikina, oro ni vuli ni yasana. Veivasaitaki vakalevu ena bose yaco. A levu tiko a biu vuli dole. E tou a tekivuna mai na gauna ni SVT, 92. Minisita tiko o Philip Bole vata kei Taufa. Bula veitalanoa. A dede veitalanoa, sa qai rogoca ni ratou vakaraici ni sega toka ni vosa. Sa rogo o Prime Minister, o Philip ena noqu ivuivui tiko na gauna. Prime Minister, sega tiko dua a tukuna. Tukuna, oi, ai, vosota. A cava tou veitalanoataki tiko? A biu vuli dole. A cava a biu vuli dole? Dua sega ni yaco university. Oi. Ia cava? A cava me cava baleti ira? No, ira wawa ga me ra kai Prime Minister. Dua ga na vuli ra qai lako tu ga, ra qai tu ga me cava na Prime Minister. Sa qai veiraici iratou ya. Au lewe levu toka noqu minisita, vata kei ratou backbencher mada ga. Ratou vuli university. Lai nodratou prime minister toka e dua sega ni yaco university. A kece ga tara, vanua kece ga lova, sa koronivuli qori. A kece ga qarava, solia na nomu igu taucoko. Tukuni tiko vei ira na gone. Yalodina ina. Usutu ga ni vei a taucoko o vakarorogo. Talairawarawa. Talairawarawa i vale. Talairawarawa i koronivuli. Talairawarawa ena vunau. Vei ira na qase ni lotu. Talairawarawa ena lawa ni matanitu. Sega ena basulawa. Sega ena talaidredre. Tukuni tiko yani sa leqa levu ni vanua oqo ena gauna oqo. Ena sa oso mai e valeniveivesu. Sa levu lai vaqara wainimate ni veivakamatenitaki. Sa lai oso vei oro lelevu. Lutu sobu tiko ga i vakatagedegede, i vakarau ni bula, sa laurai tiko vei keda ena gauna oqo. Ia noqu curu mai loma ni nomudou vanua turaga. Vakabauta ni na vakatoka ina nomudou a turaga mai na veitikina tale eso ena loma ni yasana vakaturaga o Cakaudrove. Tu ina qaqa. Tu ina rawa. Vinaka vakalevu a veiliutaki. Levu a volai tu mai qo me mai vakamacala ina vei kemudou. Kemudou sa kila tu. Kemudou ra vola ga yani ra vakailesilesi ra tu e. Lai tukuna yani vei keimami, me mai tukuna tale vei kemuni. Sotava tiko o vuravura vei a lelevu na gauna qo, vei a dredre. Na noa ni kila ni sa dola tiko ina valenivolavola ni vanua o Isireli mai Suva. Mai vakadeitaki e nodratou valenivolavola. Levu a taro. Qori ena ibalebale sara na lako mai a sotia ni Isireli se da lako yani o eda. Da lai curu na mataivalu sega. Qo a veiwekani makawa ni matanitu e rua. E ua na 1970. Na gauna e tu galala ina o Viti. Sa rau veiwekani tu mai, se bera ya, sa tu makawa tu mai e veivosaki. A curu na nodratou valenivolavola, au qai dusi tai ni toba o Suva, au tukuna vei minisita ni Foreign Affairs ni Isireli, raica vanua avuavu tu mai ya. Raica e dua delana toka mai muri. Io. Rairai toka vua dua idovidovi ni kakana ni ligana e dua tamata, io. Tukuna sara vei au, qori e yacana o Josh Keith Thumb. Oi, a cava e yacana na Josh Keith Thumb? Baleta ni rairai toka vua e dua idovidovi ni kakana. Ia vakayaco toka vei Josh Keith. Rau sa via Josh Keith. Josh Keith qori e dua vei ira a bole me ra lako ina ivalu. Lako i e. Ni lai ni vanua dredre era lako tiko ina. Sega ni vakayagataki ina yaca ya. Baleta ya ni yaca vakaJiu. Ni tara yaca ni tamai tinana o Brewster. Me ni yaca ni delana, yaca ni turaga tu ina qo ni sa lesu mai na ivalu, yacana o Brewster. Ia soli vua koroi ni qaqa mai na vanua ena gauna ni ivalu. A military cross. Sa lesu ga mai, sa lesu mai sa qai era me veisau a yacana me sa lesu tale Josh Keith, me soli na military cross. Tukuni mai Peritania sa sega ni rawa. Na qai raica ni taba vata na kovana ena gauna ya sa tiko cake tale tu. Sa volai tale toka ena yacana Major Clive Brewster, MC. A qoroqoro tu a turaga ni Isireli. Qori ra qase ni vanua qo i liu. Qori ra tauyavutaki na koloni e Viti. Ra mai cakacaka ena vanua qo, sa yacova tu mai vanua qo. Sa lesu tale tiko yani qo, lai sagai a veisaututaki na nomu yasai vuravura. Ra mai, ra mai bole na mataivalu ni Peritania, ra kauta yaca e Viti, lai vakoroi, ra lesu tale mai, ra veiqaravi tale e Viti. Sa ca tiko na gauna qo, sa cakava tiko i Tabaqo ena gauna qo. Da vakavinavinaka vakalevu, ira vakarogo tiko ena noda vanua. Ina qito, ina iva, mataivalu, na cava kece ga era kacivi ina turaga se marama ni Viti, cauravou ina gone yalewa. Veivanua ni caca, ni veisoqosoqo vakamatanitu lelevu. United Nations, ena veigacagaca taucoko. Ina Commonwealth na gauna qo, ena veigacagaca taucoko. Sa ra tiko ina lewe i Viti, ra veiqaravi tu ena ivakatagedegede sara i cake. Eratou yavu ga yani na vanua lailai se vanua lalai da tauyavu tiko ina qo. Vu ni da vakaiulubale tiko ina vanua da tauyavu mai. Nanama ni na yacova vanua nanuma mo na yacova. Tu ni o raivogi tiko, a vanua lelevu na tauyavu mai. Ni bau mai yani dua ga delana lailai qo sa lai siro tale mai. Qaqataki tiko yalodratou, cauravou, ena gone yalewa ra tubu cake tiko mai qo. Ra tamata qaqa. Ua gavu. Ua gavu, ua soro. Sa yaco tiko mai a veiqaravi ni matanitu. Sa raica so a tani ni wai yaki ni veidelana qo. Ni a lalai. So vanua sa tu sara ni awa, so vanua sa sega. Ena toso tiko ga mai vakamalua. Gauna qo sa saga tu o vuravura me sa tuvana mai eso me rawata veimatanitu taucoko, me rawa ni dua vata tiko a noda itosotoso. Toso vata tiko veimatanitu taucoko e vuravura. Me sagai me tautauvatataka e noda ivakatagedegede ni bula se ivakarau ni bula me tu vei eda. Ra vakatoka tiko ena matabose lawa, matabose levu e vuravura. Sustainable Development Goals. Vanua me yacova o vuravura. Sa qai mai wasewasea a Sustainable Development Goals ni vuravura a veimatanitu. Qo a Sustainable Development Goals na ena veitabana eso me rawata o Viti. Ena veitaka tiko mai me rawata kece a veitikotiko ena noda vuravura qo me ra unuma wai savasava. Sa ra tiko mai vakamalua vei eda. So vanua sa drodro mai na paipo. So vanua sa tani. So vanua mai vakavinakataki ga ena tagavi a wai ni uca. Sa lako tale tiko mai muri ra na mai vakasavasavataki na wai ni uciwai, se wai ni vure, se wai ni uca, me rawa ni veirauti vakavinaka ena ivakatagedegede vinaka tiko vuravura. Ia da na totoka tiko yani. Eso lai mate se bera ga ni bau yacova. A vuli, vinakati me rawa a vuli. Tubutubu, sau levu se sau lailai, me rawa ni vuli. Tekivu na matanitu qo me solia mai ena vakarawarawataki ena nodra lai vuli a gone. Toso tiko ga vakamalua, era toso tiko ena gaunisala. Toso tale tiko ga mai vakamalua a livaliva. Sa sau levu sara tiko e levu ena gauna qo. Baleta i valu. E yaco tiko mai dua tale yasai vuravura tani. Yasai vuravura ya e au tiko mai na waiwai. Era so tiko mai a waqa ena veiwasawasa qo, era ririo tu mai. Era kabani ni waqa, era itaukei ni waqa. Era inisuataki tu a nodra waqa. Era kabani ni sua era tu era pu. Levu tu a era ni waleqai na waqa qori. Toso ca e sau ni sua. Qai mai sobu a waiwai e, mai sobu a kako e Viti. Sa tu sara ga i ca e sau ni ena au mai. Eda lako ga ena sitoa qai kuku sa matanitu ca sara ga, sau levu sara ga i yaya. I tu sigi lewa me toso ca. Qo a yaya sa valu sobu qo. Dou tara e sega. E sega ia sa da su tara ga. Maumaki. China solo. Au ni qai o mai dou yaya mai vanua tani. Mai rawa tiko ga vei kemudou. Matanitu ena dou kauta mai na nomudou leqa. Kauta mai. Sa yaco i vei, e vei vakataucokotaki, sa yaco i vei. Rau tale sa vo. Qo. Qori na veirauti na ituvatuva ni lavo qo, se na ituvatuva ni lavo ni yabaki tu mai, se na vei yabaki, tabayabaki e buru tiko mai qo. Vula ga mai qo sa tekivu a civa i mai a vakayagataki a ituvatuva ni vakayagataki lavo ni matanitu ena tu vica vula sa tu i matada qo. Ni na vakarogoca sara vakavinaka. A cava ni auta mai na bose qo, Sa na tiko ena nona tuvatuva mai ya. Ia ni na vakavosota, e so a ni na oto mai qo, ni sa baci bera, lutu tale ga ena ituvatuva. Io, baleta a yau mai na mai sa oti. Sa qaravi tiko yani qo. E? Mo ni na vosota. E levu na qai mai vunau ena veisoqosoqo tale eso, e tu sala vata ga mai qo, e tu na ga a sa rawata matanitu, matanitu vata, vata. Rawata mai vei, na ilavo ni matanitu. Lavo ni matanitu mai vei, nomuni ilavo lewe ni vanua. Vakacavacava ga e musuka tale mai a matanitu vei muni, soli tale tu yani qo. A cava ni veivakatorocaketaki ni matanitu. Ni mo mala sa vakanuinui sara tiko vakalevu a matanitu ena nomuni rawa a vakailavo. Me na ni tea, me na ni rawata. Baleta ni levu ga ya, levu e vakacavacava e musuka a matanitu, levu tale ga e solia lesu tale mai a matanitu, me vuea a noda vakatorocaketaki. Sa balavu noqu vosa. Ia kece tu na tiko ni qo, se ni sa ila rawa tu. Au sa kerea mo ni ciqoma. Ni veitalanoataki sara vakavinaka ena siga ni ua vata ena siga ni mataka. Ratou qai lesu yani vakailesilesi ni matanitu, ratou na lai tukuna. A vei a ya ra vinakata mai na veisau oti sa rawa, rawa oti ina so, so e rawa taucoko, so e se bera ni tevu. E la talai na toso tale na ituvatuva. Sa lako tiko ga mai qo na nodra vakasokumuni tuvatuva tiko mai a matanitu, tabana ni fika, tabana ni lavo. Me na qai lai vakadeitaki, e vola mai qo sa acivaki. Qo ituvatuva ni vakayagataki lavo ni matanitu, ena yabaki e tu mai tu i matada qo. Qai lai acivaki tiko mai, cei na acivaki ena siga. Io, minisita se dua tani tale, ni sa ila tu, oi. Sa rogoci a baleti keitou. Oi, sega ni rogoci a baleti keitou. Ena balebale e tu na qai tarava beka mai na yabaki qo. Sa vakanuinui tiko a matanitu vei kemuni. Ni ni na qarava tiko vakavinaka a nomuni itavi. Dei tiko a vanua. Ra maroroi tiko vakailesilesi ni matanitu ra lesi mai me ra mai veiqaravi. Ra maroroi tiko a qase ni lotu ra lesi mai me ra mai veiqaravi. Vuavuai vinaka tiko na nodra cakacaka ena loma ni lotu, ena loma ni matanitu. Ra maroroi vakavinaka a vuniwai, a nasi, era qasenivuli era lesi mai. Veitokonitaki vata nodra vakaitikori vakavinaka, nodra vale, nodra veivuke, tei a yadra. Sa veivuke ina. Sa lai wai, au mai sa yadra. Sevu vakalevu, lako tale ga italatala, lako tale ga yadra vakailesilesi ni matanitu. Vakarau mawa sara. Vakarau ga ni noda cakacaka toka ga vakaoro, vakasolesolevaki. Dua vanua sa, dua mataqali bula sa qaqa tu ina o Isireli na gauna oqo. Nodra cakacaka vata vakalewe ni dua kibbutz. Bera sara mai a kibbutz, sa tu mawa tu a cakacaka ni solesolevaki vakaoro, vakavanua vei Edeni. Nona matanitu kei tevu ga ena 1948, yabaki au sucu mai au. Au siro mai au tu sara vei ratou a ovisa, ratou lako vata mai. Vanua qo a toka ina valenivolavola ni matanitu. 1948, o tata vata kei nana rau mai vunau, rau mai vakamau i e. Rau qai lesu tale i Tawai, vanua rau qai tevu i kina. Vodo waqa mai o nana, taubale mai o tata. Vanua qo sa uvu ga vanua qo. Uvu se tiko bara uvu ena didava. A toso gauna e? Vosota, vosota, ena yaco mai. Dou tiko turaga ni vanua, tiko turaga ni talatala. Tiko mudou veiliutaki ena vosa ni yasana, tiko na mata ni yasana, na turaga ni veivanua. Veiucu ni vatu qaqa e Cakaudrove. Dua nodra iliga me tau a turaga bale Tui Cakau. Ni tiko marama, tiko vakailesilesi vakamatanitu, dou tiko itokani. Yaco tiko mai nikua. Mai dou tiko na dou itavi. Vei kemuni e turaga, e na marama. Sa vaka tiko yani levu. Uliviti na vosa vakaturaga e vitu. A mai uliviti na vosa vakaturaga, Vuvu na Yalo Tabu, Rani ina tio, Takaravasi e noda itavi. What you have witnessed was the Honorable Prime Minister addressing the people of Vaturova here in the village of Korotasere. And up next, ladies and gentlemen, we'll be witnessing a traditional meke that's going to be performed by the men of the district of Vaturova. And one of the significance regarding this meke is that it was also performed back in the 1950s during Queen Elizabeth's first visit to Fiji. Likewise, during Independence Day 1970, King Charles was present in Fiji, and this very same meke was performed. And also during the Great Council of Chiefs that was held in Bau, this same meke was performed there. So it holds quite a significance, and that is the very same meke that we are going to witness in a couple of minutes' time. But yeah, just to go over what we just witnessed, that we have witnessed the Honorable Prime Minister addressing the people of Vaturova here in the village of Korotasere. Vinaka vakalevu Jackson. Ra sa vosa oti na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, me ra dolava kina na bose ni yasana o Cakaudrove, me vaka e qaravi toka ena vanua o Nakase. Ena nodra itikotiko na Tui Vaturova ena koro o Korotasere, ena tikina o Vaturova, ena loma ni yasana o Cakaudrove. E vica na tikina era vakabibitaka tiko na iliuliu ni noda matanitu, e a na bibi ni bose ni yasana, e a na kena semati ka rogoci kina na domoda na lewe ni vanua, vaka kina vei ira era veiliutaki vakamatanitu, se era veiliutaki ena loma ni matanitu, o ira era veiliutaki ena vanua, o ira era veiliutaki ena lotu, ka dua ga na ka e veivosakitaki tiko kina, sai koya na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ena kena sagai tiko ga me laveti cake na ivakatagedegede ni nona bula, noda bula na lewe ni vanua, mai na dua na kena ivakatagedegede ki na dua sara, dua tale na kena ivakatagedegede e vinaka cake. Nikua tale ga e sa dua na bolebole levu e Viti, na kena sa basika tiko na tubu ni waigaga ni veivakamatenitaki, e sema voleka sara ki na mate na HIV, ka sa yaco mai Viti e dua na imusu ni gauna ena nodra itukutuku na iliuliu ni noda matanitu, ena kena sagai tiko ga me vueti cake na bula vakailavo ni noda vanua. Ena gauna vata sara tale ga ya e saga tiko kina noda matanitu me vaqarai na iwali ni leqa ni veibolebole eso e lako curuma na noda vanua. Ia, e dua na tikina era vakabibitaka toka na iliuliu ni noda matanitu ena veibolebole taucoko ya, ena bibi cake, kevaka e sema ga vakavinaka na matanitu ki na vanua. E dodonu me na bibi tiko ena noda itikotiko vakavanua na veiliutaki vakavanua. Ke sa taucoko na veiliutaki vakavanua, sa na taucoko sara tale ga na noda bula vakavuvale, ena laki taucoko kina na nodra, na kauwai ni vanua kei na nodra bula na itabagone. Baleta o ira na itabagone era na veiliutaki tiko na veisiga ni mataka. Ke sa sotavi ira na veibolebole oqo, sa na sega tale ni da na qai vakanuinui vei cei ena, kevaka e sa tarai ira na itabagone na veidraki ni bula e sa tara tu na noda vanua ena gauna oqo. Da sa waraka toka ga ena gauna oqo na matameke ni tikina o Vaturova, era na meke wesi tiko na kena turaga, via 30 ki na 40 na iwiliwili ni cauravou kei na turaga era na vakaitavi tiko ena meke oqo. E dua na meke makawa sara, vulici tiko mai na loma ni tolu na vula sa oti, ena kena nodra sa vakavakarau tiko ena kena mai qaravi na bose ni yasana o Cakaudrove ena koro o Korotasere. Na kena itukutuku e tauri rawa toka na siga levu nikua. Oqo e dua na meke makawa sara, se vakayagataki sara se meketi kina na marama bale na Ranadi ena gauna era basika mai kina na noda vanua ena yabaki 1950 vakacaca. Vakaitavi tale na tikina o Vaturova ena meke vata oqo ena tugalala ni noda matanitu ena 1970. Ka vaka kina na bose levu vakaturaga ka vakayacori mai Bau ena nodra itikotiko na turaga Vunivalu na Tui Kaba. Era mai vulagi sara tale ga kina na marama bale na Ranadi, era qai meke na turaga kei na cauravou ni tikina o Vaturava me ra vakamarautaki kina na marama bale na Ranadi ena yabaki oya. Ni tikina o Vaturova, namaki tiko me ra sa na ucu mai ena dua na ucu ni rara oqo ena dua na gauna lekaleka ga oqo, ra sa dabe rawa toka na vakatara ena kena sagai tiko ga me ra vakamarautaki tiko na iliuliu ni noda matanitu ena dolavi ni bose ni yasana o Cakaudrove ena siga levu edaidai. Era tiko e vica na minisita me vaka sa rogoci toka na kedra itukutuku, era na mai vakadewataka tiko ga na veituvatuva lelevu eso era sa dui qarava tiko na veiministry yadudua ni matanitu, ena vuku tiko ga ni cakacaka ni veivakatorocaketaki. Kena ibalebale, na bose siga rua nikua Jackson, ena veitalanoataki ga kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Na vakavinakataki ni gaunisala, vakavinakataki ni wai, na vakadrodroi ni livaliva kei na veicakacaka tale eso. Ena gadrevi saka tiko ga, e gadrevi tiko kina me vakatorocaketaki ga na bula. Mai na dua na kena ivakatagedegede kei na dua tale na kena ivakatagedegede, me levei ga kina se da saga tiko me valuti na bula dravudravua. So, just to let our non-iTaukei speakers get to understand of what Soni have been mentioning. In a short while, we'll witness the traditional meke, but straight after the traditional welcome ceremony, straight after this, we will kickstart with the Cakaudrove Provincial Council meeting, and that will be held in the hall. And some of the topics, one of the two main topics that's going to be discussed is that of the drug crisis that we are currently facing in Fiji, and how is that leading to the other crisis that is of the HIV that is currently circulating within our country. So these are one of the two main topics that's going to be discussed, as well as other upgrades that's going to take place within the vanua of Vaturova, that was mentioned by Tui Vaturova, and also other topics in terms of upgrades that's going to take place in the district of Vaturova, and other potential things that the people of Vaturova can utilize or make use of, or some of the advices that's going to be mentioned and discussed as well during the Cakaudrove Provincial Council meeting that's going to take place in about an hour's time. But like what Soni and I have been mentioning, that in a few minutes' time we're going to be witnessing the traditional meke that's going to be performed by the men of the district of Vaturova. And like we have also mentioned that it is of course history, because it was performed in three different years and occasions as well. And during these occasions, Queen Elizabeth, also King Charles, they were present during these major events that happened way back in the 1950s, as well as Independence Day and during the Great Council of Chiefs that took place on Bau, where Queen Elizabeth was present as well. Vinaka, na bose tale ga oqo vei kemuni na wekada na dua vata toka mai. Bose ni yasana Cakaudrove vakayacori toka na loma ni koro oqo e Korotasere. Da raica toka kina na kena qaravi tiko na cakacaka ni vakacoko, e. Vakavinakataki na veitikotiko eso era digitaki me ra icili vei ira era mai lewe ni bose, ira era mai tiko ena bose. Cakacaka ni kena caka na sala simede me vakavinakataka ga na, vakarawarawataka na veitosoyaki. Baleta na koro oqo Korotasere, vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai, e dabe toka ena dua na buca, ravita toka e dua na bati ni toba, na Tewa Bay. Kena ibalebale, kevaka ena mani draki ca, ena suasua na loma ni koro. Ia sa mani davo toka na simede me vakarawarawataka na veitosoyaki. Sala simede. Vakarawarawataka ga na veitosoyaki vei ira na lewe ni koro. Na tani na iviu, ni o sa la mai vorata ina na au sa a siti. Io, su ai muri. A tagi na toa, vini ba. Ai, ai. Bona. Tu sa tua bona. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Toso, toso. Baleta ni dre na ada yawa, e. Rauta na dratou sa tu e. Lima. Mana vadue. Tarataravi laga ni karua. Ena sulu vakarua. Ni vakarorogo na lewe i Viti, ni vakarorogo na lewe i Viti, sa dabe o Ava na vuli ni nona kolo ni sa soli ni marau me na tini ni kana na noda matini. Ra bose io i mai Egiladi, ra bose io i mai Egiladi, na mai valu vei o sa io kiri se io tia mani na mai valu vei o sa io kiri se io tia mani na mai valu vei o sa io mani na mai valu na mai valu vei o sa io kiri se io leo mani na mai valu vei o sa io kiri se io leo mani na mai valu vei o sa io ma angia sili ma angia mani na mai valu vei o sa io ma kiri se ni na ali mai na mai ina sa mele mai. Ni vakarorogo na veivanua, ni vakarorogo na veivanua, au sa cereda e malua, au sa cereda e malua ni ua. Veidre o Hamalabua, veidre, veidre o Hamalabua, veidre, veidre o Hasiganibua, veidre. Ni vakarorogo me valewa, ni vakarorogo me valewa, me ra ua vamanua, me ra duisua vamaba, me ra sausava na masoiri o manua, me ra me ra wawa. Vasuasua manua, me ra suka vamanua, me ra olo vaimama, me ra olo vamanua, me ra olo mai na Panama, na Panama. Vanua vakarau. Vanua vakarau aqina, vanua vakarau aqina. Aqia siri ma aqia bani na sala bani ni vei gole ya ira ona vana lomani a ira va ona loma ua ka masika va ira vei masini bani ira bani ira vei gole ya ira vana vana bani ira vana vana sa so iri me antu isura sa marini. Mera vodo mera lesu mai vei ira sa muria sa lalaini ra vodo mai ra sa marini ra manu mai ra veisiri ra ani mai na wavulo iri vere ra ne ola i one ni vei dege u vei dege u vei e gudroi. Ia. Vanua vakarau aqina, vanua vakarau aqina. Aqia siri ma aqia bani na sala marini vei gole ya ira anda vana lomani va ali ra vana doma ua ka basi ma so iri a vei masini bani na ena uri a vei gole ya ira vana vana sa so iri vana vana sa so iri na andu isua sa marini. Mera vodo mera lesu mai vei ira sa muria sa lalaini mera vodo mai na sa marini na ranua era veisiri mera lami mai na wakulo iri dege lage ola i one ni vei dege u vei dege u vei e gudroi. Breathe, breathe. Vanua mavoli i vina, vanua mavoli i vina. Arau kola sa marini na kai lele mura va masini ra va wa mola ni sini ra vana vana mai ka viri na mai ka uga me sa vina. Degeli mala mini ka viva i mai na misi misi. Vanua masa a sogona, vanua masa a sogona, bula o Jione sa roro na bola mi o inu sa bolo vei melo ei vi au do. Vei melo ei vi au do, ma sogo sa bolo sa sogo ma vana na ura mera olo mera oi ko ma roro mera ino sogo mera sa dobo mera sa dobo io. Oti, vinaka na bomu. Vinaka na bomu. Oti na meka. Oti. Io, tio. Turaga ina ase na nodra itutu na gone turaga na Tui Vaturova. E dua na siga sia ni ua, dua na siga ni qaqa. Dra isia na vanua. Yaco tiko na rairai. Solega tu na vanua na ase na lagilagi ena cecere ni Alou. Ra ni bau tu o na rairai. Ra yaco voli mai na turaga na Prime Minister. Era mai tiko ena nomudrau veisureti. Nomudrau bole voli me mai vakayacori na bose ni nodatou yasana o Lalagavesi. Era auta voli mai ena liga ni veiqaravi. Matataina voli na veitina, na veiyasana ena loma ni yasana o Lalagavesi. Era sa tiko voli na siga ni ua ena loma ni veiucu ni vatu ni tina, tina va. Turaga ni vanua ena mata ni tina. Tou rawa voli ga mai na ivakalesilesi. Ra veiau voli mai na turaga na Prime Minister, era na lewe ni palimedi. Era marau, era vakavinavina. Ni rawa ni me ra vakayacora tiko nodra itavi, e dau veisureti na mai dua voli ena ivakatara. Sa ra raica sara na 1953. Keimami dau rogoca tu ga era da alougata ni ra mai tiko rawa ni o me ra mai sarasara. Era veitalai voli mai na lewe ni matabose vakaturaga i loma ni nodatou yasana, ena valenivolavola ni yasana i Lalagavesi. Meu mai teiduru, meu mai tubera e dua na amunaga lailai sara. Amunaga sara tiko ni luve ni Vesa. Ai vakavinavinaka vei iratou ga ni gone turaga na Prime Minister, ena nona matailawalawa na loma ni mai palimedi. Ai vakavinavinaka vei iratou ga ni veitiotio vakaturaga ni ucu ni vatu e 14. Era mai valasai vei iratou ga ena siga ni o ni bera tekivu na nodatou bose. Vinaka vakalevu sara na yalo sia, na yalo vakaturaga. Vinaka vakalevu na tau ena ase na maroroti na itovo ena ivalavala ni noda vanua vakaturaga. Au nuitaka ni mo na ciqoma tiko ena yalo vakacegu, ena yalo vakavinaka. Au sa tu ni cava mai aya na ivakaraitaki voli ni amunaga na luve ni Vesa na siga levu ni ua. A noqu yaba sa yaba tini matanitu, a yaba tini noqu vanua Lalagavesi, gone turaga na Tui Cakau. E noqu valelevu noqu ra vakarua na turaga na Tui Navatu. A rai donu noqu dolodolo tabu vakaturaga ena ase na gone turaga Tui Vaturava ena neimuri sosoro tu. Aye. Na masalau sa tiko mai na Lalagavesi. A so ni turaga na vanua na qoro varua. A levu na vakavinavinaka ni mai vakavinavinaka. Kila ni veiatau vo ta vaka tu e masu tei tu na noa. Ai gadrevi wale tiko ga na kametei ni ua na vuana me na tauca na tiko mata. Ia na vuni ena mai vakayacori tiko so na itovo vanua me da veimaroroi ina. Me da maroroya na noda itovo vata ia na maroroi ina. A levu tiko na vakavinavinaka vura ga ni mai cia tiko na iyau. Au sa mai ciqoma tiko na vuna na Tui Vaturova. Tou bula tiko, na bula tiko na i Vaturova. Rawa tiko vata na soko ni matamana. E dina. Vati dina tiko na wali masarau vakaturaga. Ia au sa sere tiko mai na turaga ni vanua, loma ni vanua Cakaudrove. Cabe curu na vosa ni yau. Vakalevu na sere na turaga Tui Vaturova. Na lougata vata tiko. Savasava tiko na yaloda ena lomada. Rau qarava tiko mada ga na bose siga rua mana. Ia, dina. E dua, e rua, e tolu, e tini. Na. Da vakavinavinaka kina loma ni tikina o Vaturova ena vuku ni veivakamarautaki nodra meketi tiko na iliuliu ni noda matanitu, me vaka ni ra mai dolava tiko na bose ni yasana o Cakaudrove ena mataka edaidai. Me kevesi e talanoataki tiko kina e dua na italanoa makawa, e ra vakaitavi sara tale ga kina ena vica na soqo levu ni noda matanitu mai na 1950 ki na 1970, vaka kina na 1980 vakacaca. Na qaqa ni meke vata ga oya, ia sa duidui ga era vakaitavi me vaka eda sa vakadinadinataka tiko ena siga levu edaidai. Eda sa na sa cava tale ga kina na veiqaravi vakavanua, ka ra kidavaki tiko kina na iliuliu ni noda matanitu me vaka ni ra mai vulagi tiko ena dolavi ni bose. Da sa na vakarorogo oqo ena nodra vosa na iliuliu ni bose ni yasana o Cakaudrove, Sirilo Vukica. Io, sa vinaka, na veiulutaga ga eso ena veitalanoataki na bose ni yasana o Cakaudrove. Ena rua tiko na siga na dabe tiko na bose ni yasana. E rua ga na inaki levu ni veitalanoa ni baleta na bose ni yasana. Dua ga na veika vakailavo ena qaravi kina na yasana, vata kei na ikarua na veivakatorocaketaki. O rau na ulutaga lelevu ga oqo ko na taura tiko na vei rua na siga oqo vata kei ira na veikomiti era tiko na loma ni yasana, era na soli tukutuku tale ga o ira na veikomiti lalai era tiko na loma ni yasana. Io, e vakabibi tiko ga na veika vakailavo kei na veivakatorocaketaki. Na vica na bose ni yasana sa oti, ni bose ni yasana sa oti, caka mai Somosomo, a vosa vakabibi sara kina na liuliu ni vanua o Cakaudrove, na turaga Tui Cakau, na turaga peresitedi. Era sa kila kece tu na loma ni yasana o Cakaudrove na liuliu vakavanua, a veivosakitaki na bose vanua. Koya oqo na yasana o Cakaudrove e 15 na tikina. Era sa dui kila tu na veituraga na veiunivatu oqo na loma ni 14 na tikina. Era sa kila tu na veinaki ni bibi ko vosa kina o turaga Tui Cakau. Ia era tokona kece tu, ni sa ka sega ni duavata kece tu o ira na inaki ni wai ni gaga ni veivakamatenitaki. E wili tale tu ga kina o Cakaudrove. E levu tale toka ga o Kadavu, o Cakaudrove e bau dua tale toka ga na vanua wiliwili vinaka e tiko kina na wai ni gaga mate ni veivakamatenitaki. Na bose siga rua oqo na lewe ni bose, e lewe ni bose tiko na bose ni yasana o ira na veituraga ni vanua, liuliu ni vanua, vata kei ira na mata ni tikina, mata ni tikina 15 e Cakaudrove. Wili kina o ira na mata tu mai vakacakacaka, vata kei ira na mata ni liuliu ni soqosoqo vakamarama kei na mata ni tabagone. Koya oqo era lewe ni matabose vata kei iratou na mata ni talai, digitaka na turaga minisita, o ira lewe ni matabose tiko ena yasana o Cakaudrove. Io, ni nona basika mai na liuliu ni matanitu, e sureti me mai dolava o koya na bose yasana o Cakaudrove, baleta ni gone ga ni Cakaudrove, a mata tale ga yani Cakaudrove. E vakabibi tiko keitou kalougata na bose yasana o Cakaudrove ni tiko sara ga oqo na liuliu ni matanitu, era ni vosa toka na veika me baleta na veivakatorocaketaki. Sureti tale tiko ga mai vica vata tale ga na minisita, eratou sureti tale tiko ga mai na mata na minisita, eratou gone i Cakaudrove kei iratou na vasu tale ga ena loma ni vanua o Cakaudrove. Eratou na tiko kece na bose yasana nikua. Au kila ena marau vakalevu ira na veimata ni tikina, ni sa tiko oqo ratou na minisita, o ira na mudumudu ni lewa, me dau vaka tu ga na kena ivakarau tu ga na veibose dau kau cake, kau cake, ni sa tiko oqo na mudumudu ni lewa, sa na via vakacegu tale toka oqo na mata ni tikina, sa ra na kena vakasavui ena itukutuku me yaco sara ena nodra veikorokoro, ni sa na veika me baleta na veivakatorocaketaki. So there you have it, ladies and gentlemen, viewers. Earlier on, you witnessed the traditional Meke Wesi proudly performed by the men of the district of Vaturova, and likewise an update from the chairman who will chair the provincial council meeting that's scheduled to take place straight after the traditional welcome ceremony. But that concludes our event here in the village of Korotasere in the district of Vaturova. Thank you, viewers, for joining us, and I hope that you have enjoyed the entertainment that was provided. And straight after this, the Cakaudrove Provincial Council meeting will commence. Vinaka vakalevu Jackson, vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na sema toka mai ena noda gauna oqo mai na veiyasai Viti, vaka kina mai na veiyasai vuravura. Sa cava na veiqaravi vakavanua era kidavaki kina na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, me vaka ni ra sa mai dolava tiko na bose ni yasana o Cakaudrove ena dua na gauna lekaleka sa oti. Na kakaburaki vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo, qaravi tiko ena vanua o Nakase, ena nodra itikotiko na Tui Vaturova, ena koro o Korotasere, ena tikina o Vaturova, ena loma ni yasana o Cakaudrove. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai, nuitaki ni o ni marautaka na veibulagoci e vakarautaki tiko yani se vakarautaka na tabana ni tukutuku ni noda matanitu ena siga levu nikua. Wekamuni o Butabua.